Haimena ze ibe tingchua, i lungtapenme ne namai kepeikeu zie 23, bamai gu Marasam News, Chuna Times bia gene pungwang gai ra de lei. Chilia gaibe, anui Zeme leisiname Manipur ge lung ze bamme zai, chugume leisiki peset 12 loi lu ze, leisi hudibe set ge keteineime â, Modern College Imphal ge leisiname admission tewneime hangge, tingkum medai degree program, BA nune BSc first semester academic season, tingkum 2024 gene, tingkum 2025 hangge, admission let che la de lei. Chugume aipau college ge apply tewneime â application form ze college office ge wang ze ludau de lei. Zai chugume leisiname aipau college deu ge pelam pelane chimi geneime â college gu prospectus tingkum 2024, tingkum 2025, leisiki gu pesi hingde makchai, pelam rau gaibe leisi kuak ge pemi gai lau. Aipau prospectus ze www.moderncollegeimpal.ai.in ge gut ze download tew dau de lei. Newmai News Network ne danai kepeikeu zie 21 dammai ge sa ze, Kuki-Zo nai ngkime zat gu haingding kelang gaime bau ne kepeikeu zie 17 mai ge Guwahati namdi Bosco Reach Out Guest House, Alubari ge wangdui gai lu ze, Manipur dei ge hezat kena kekat ze heteurei tew ze bambe, sudia kai lu ze, degum tak ne desibe tew nggua dibe, teurechi gai ra bam kat ge wangdui lu ze, sam hebi nsam gai de lei ze sa lei. Kuki-Zo nai ngkime zat gu haingding kelang gaime delegates bau ne sa ze, aipau meeting pe pi bang dimchu gaibe ze, All Manipur Christian Organization ne dimchu gai lei ze sa lei. Marasam paume ne sa ze, aipau meeting ge wang gaime Kuki-Zo gu haingding kelang gaime delegates mina hang seruk zai, ngkime zat gu haingding kelang gaime mina hang seruk zai, Naga zat United Naga Council, UNC Peace Committee gu body pei mina hang mengeu nai, Tamil zat Moreh ge lung ze bam bau haingding kelang gaime mina hang teset ne wang ze, railangbe tew ze Manipur dei ge desibe tew nggua dibe teurechi gai rai ra, hezat gu bodyme ramme wang ze, bam kat ge wangdui gai lu ze sam hebi nsam gaibe tariam, tatkeube ge kezau gai de lei ze kacheu lei. Zai aipau meeting ge wang ze kezau gaime ne sa ze, hesua te hang rai rabe gu du, aigume meeting hangge hegui lei ze sa lei ze kacheu lei. Jharkhand sorkari ne zimai kepeikeu zie 22 sum mai ge sa ze, bird flu cases nrui ne ngkurarit pepe herarit poultry farm, Ranchi namdi nrui ramme ngkutbe bam ge pat che la lei ze kusarit ki gu rezie teipeu official ne marasam pau gai de lei. Kusarit ki gu rezie teipeu official ne marasam paume Press Trust of India, PTI dage sa ze, Ram Krishna Ashram ne teilung ze bambe poultry farm nrui ramme ngkutbe bam, Divyayan Krishna Vigyan Kendra, Moradabi ge nrui ne 923, 770 du nrui ne ngkurarit pepe herarit nzat ze ratat mak ra ziegene nting kantobe tew ze tewchat de lei chige nruibum 4300 du tew kansia gai de lei ze official ne sa lei. Official ne sa ze nrui ne ngkurarit pepe herarit H5N1 flu hangge nnum kansiabe ziegene sample pie keda ra ICAR, National Institute of High Security Animal Diseases, Bhopal ge langtatbe ge nrui ramme ngkurarit pepe herarit gene nrui ramme nra ze la leu lei ze sa lei. Vietnam dei gu body peime ramme wangdui lu ze samrambe ki Parliament ne zimai kepeikeu zie 22 sum mai ge Public Security Minister, Vietnam dei rakha gabe deu ge rezie teipeu be zi ne To Lam du Vietnam dei gu hangliapeu President kachibe hangge haimena ne suinsam ze kelang gai de lei ze kacheu lei. Petâ pengeu chimi gai lume analyst ne samsa keli gai ze President kachipeu General To Lam ze anti-corruption rangkâng nimtewbe deu ge pelam kethai sigutbe gu pe peipei tew ze pe gu political rival tat tibe President Vo Van Thuong du rangkâng hegatewbe deu gu mpui gene pe gu hereimeru tew ze puituâ ze hengei tu gu lei ze sa lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei, Vietnam dei ge anti-corruption kachâ rangkâng nimtewbe ziegene mina hechangme sokri gu pepeime nai heli kadetme gu pepeipeu ramme misonggame du nimtat ze kebang ki ge bang ai ni ze Communist Party sokri pung ra ziemmena wangchang lak ze bam de lei. Vietnam dei gu hangliapeu President General To Lam ne pedeiname suage samsa railangbe ge sa ze, pa ne Vietnam dei ge corruption henimtewbe nai siabe hang runne pe si hingdi gum ze tâtewkeube lutu nu lei ze sa lei. Ministry of Road Transport and Highway, India dei gu mpui himdi ge meru makchai ziemmena ramme je pebâm kecham kecham langtatbe deu ge timsak ze tâtewme bau ne nteumena dage pechi gai ze gari kakerei ge teilung dau ra pheu gaibe leisi, driving license pe si hingdi kachibe ncheukeu zie 1 tingkum 2024 gene driving license ngau lu ra pe sie pe zai luigum ze pe sin perin tâtew hang ra lam ge misongga ze tew kelei gai de lei. Airamme keduibe ge ranglia gai ra de lei, chugume gari kakereibe ge teilung dau ra pheu gaibe leisi, driving license nruineme â ne Regional Transport Office gene gari kakerei libe test tew ta di ze sokri ne pheu gaibe private driving school ramme gene gari kakerei li ze tewchi dezai, aipau gari kakerei ri ra ketei gaibe lesiki gene certificate kanangbe ramme lesi lu ze driving license apply tew dau de lei kacheu lei. Gari kakerei ge teilung dau ra pheu gaibe lesi driving license ga ze gari kereime du â hingdi tewpangbe ziegene kesabe pei ze rangkâng 2000 nzu ra lei zai gari kerei ra tingkum chang mak ze hename ne gari kereibe chi pat ti zai â rangkâng 25000 nzu ra zai pepui pepeu tewme bau bau du kanangbe action lu ze gari gu registration certificate kaktu nu lei ze sa lei. Anui miha ge bamme ramme tewtenet gai ta ra hang ziegene Ministry of Road Transport and Highway ne sa ze sokri gu gari chang 9 tingtie gu gari ramme teilung ta ra hang samria gai de lei. Zai driving licence nrui loi dezai penui dage pegutbe tew rabe tak pesie pezai tingtie gum ze mâ du helei mak ku lei ze sa lei. Malam ge chi kakemeume zai pelam chimi ra kakethai gut ze reheu teleu chime bau researcher Dude Human Vaccine Institute ne sa ze penui bau ne railangbe tew ze HIV vaccine hangleu tewbe gene lagaibe raphut gu marikpui du dechat ngambe reheu ki kesia pie ze kapedeu loi lu ze teilung dau ra hang teleupat kai ne lei ze sa lei. Chilia gaibe Zeme Student Union Assam, ZSUA gu annual meeting ze kepeikeu zie 30 mai ge bam gu lei chidaze Zeme Student Union Assam ge tapeipungme office bearer, unit president, secretary, action committee, executive member zai advisory boardme leine wang gai kam ra kiam gai de lei. Zeme Student Union Assam, ZSUA gu annual meeting tekeu rabe hi ze kunta 10 pebam ne Lodi Mahila Samiti Hall zai chipau mai ge tingna teseu tew'nsam ra hangge teleu gai gu lei ze ZSUA gu president ne sa lei. Calcutta High Court samrambe ki ne zimai kepeikeu zie 23 mai ge samhepat kai ze West Bengal dei ge OBC certificate tattibe tingkum 2010 kum chang ne peipat gabe ane lutua de ra zai ne kaktu kam nu lei ze samhepat kai de lei. Anui ne chi gai ra i lei Mamata Banerjee ne pepeitew ze bambe Trinamool Congress government ne tingkum 2011 kum gene West Bengal dei ge sokri pungchu ze chuna ria kechang sokri pung ze bam de lei chidaze samrambe ki ne hepat kaibe luigum ze Mamata Banerjee gu sokri kang gene OBC certificate peipat kaibe ane lutua de ra zai ne kaktu kam ra chang gu de lei. West Bengal dei gu baudipei Chief Minister Mamata Banerjee ne sa ze hetuki gu samria ze pe gu sokri ne pheu kai zat mak ku lei pelam ane aize BJP gu kelu tewbe ta lei kacheu lei. Mamata ne sa ze West Bengal sokri ne OBC reservation quota teilung ra bill peikeu ze hingdi hang teleu gaibe ze house to house survey heki kat gene heki kat pemia giaktat lube chang gene pe gu baudipeime ramme kanduibe ki assembly gene pass tew gai kau de lei ze sa lei. Sam peichi gaibe anui Zeme Assam ge lung ze bamme ’nteumena hangge pethâu dibe sam peichi gai kedai ze la lei aize wang rabe Vacation Bible School, napoine lesiki gene suti ting ge herasam ketei gai ra ziegene ngau gaibe hangtew ze VBS committee ne chiakpai gingka lu ze gitpui kepei kahelitbe ’ntha, mikiangna mikiangna ’ntha kahelitbe volleyball tournament ’nteumena hangge let kai ze lamui lei. Chiakpai gingka lu ze gitpui kepei kaheleibe ’ntha, mikiangna mikiangna ’ntha kahelitbe volleyball tournament tariam tatkeu rabe timik ze ’ncheukeu zie 12 gene ’ntha chu ze ’ncheukeu zie 13 tingkum 2024 kechang Isuilung Baptist Church kampong gene tatkeu gu lei kacheu lei. Aipau volleyball tournament ge chugume mikiangna tew ze kezau gai nime ane lesi kuak ge rugut kabe mi registration fee rangkâng 999 pei ze kezau gai dau bui lei. Zai chugume kiangna ne aipau volleyball tournament hangge ball teiwang makme hangge ball less fee rangkâng 50 lu gu lei kacheu lei. Zai aipau volleyball tournament ge ngampat ze tewchilangme bau hangge hetu hi ramme ze winners team hangge rangkâng 15,000, runners team hangge rangkâng 8,000 zai man of the tournament tachilangbe peu hang du cash prize pei gu lei ze kacheu lei. Chugume aipau volleyball tournament lam ge pelam chimi gai neime â aipau contact number 8472042266 nune 9395423760 nune 8800835221 ge call tew gai ze pelam neumi gai dau de lei. Pi gai zangking gai nime leine du tuâ de lei, a zi ne lungtapenme namai gu Marasam News Chuna Times aigene luai gai de lei.